Aap, aallakaatitsinerput Nuummi arsaattarfissuarminngaanniit naleqqilerparput, AIK nammineersut piareerluinnalerput, tassa G-44 Qeqertarsuaq unammissallugit Eqaluk 54 Tasiusaminngaanniit. AIK tungujortunik qaamasunik kiatillit G-44 aammalu aappaluttunik kiatillit Eqaluk 54, tassa taakku takoqqaalerpagut. Arni Eqaluk 54-ermiut ippassaq taakkua freernikuugamik pissanganassapput qanoq arsariaateqarnersut. Tassa Eqaluk GM-imullu anguttaleramilli arsarluartartoruisarput. Soorunami aamma takusinnaavara nutaartaqalaartut, taama taakkulu pissanganarput uani holdimi qanoq sunniuteqarsinnaanersut. Kisianni nalunngilarput G-44 ukiuni qanoq aamma amerlalaartuni massakkut GM-imi peqataasareerluni, kisiannili aamma arsartui aamma nutaartaqarput. Suu. Inuusukajartorujuupput. Suu, ippassaq arsarput B-67-imut unammillutik ajorsalaapput T1-imik, kisianni tassami kampi siulliugami taavalu aamma uku immaqa unammisaat sakkortungaatsiarlutik ilinniarfigingaatsiarsimassavaat taanna. AIK takusinnaavugut arsartussat G-44-mi aaku. Siullermik tassa tungujortoq qaamasunik kiatillit Morteniittuussaaq Orla Isaksen Mølgaard arsartuussapput. Nuka Aqqalu Broberg, Steve Broberg, Pavia Mølgaard, Aputsiaq Olsen, ippassaq isertitsisuusoq Knud Brandt, Ilasiannguaq Martinsen, Inunnguaq Broberg, Inunnguaq Olrik, Sakurat Zeeb kiisalu Aalunnguaq Danielsen. Taava Eqaluk 54-imi AIK arsartussat Malik Andreasen, Rafael Semsen, Inuuteq Petersen, Anda Nielsen, Niels Ole Simonsen, Anton Salomonsen, Arissiaq Semsen, Paul Semsen, Hans Åge Kleist, Mojo Petrussen, Tommy Christoffersen kiisalu Erik Val Hansen. G-44 arsamik ingerlatsipput. Knud Brandt qeqqanut tunniullugu siumut arpatassiissutigineqarpoq Sakurat Zeeb, kisianni sinaani dommerisoq Rasmus Johansen naliliivoq siumut tunniunnerani utaqqisimasoq Sakurat Zeeb. Taamaattumik dommerisoq Joshua Poulsen siggarpoq. AIK Eqaluk 54 arsamik aallartitsilerput. Siumorneqarpoq. Pavia Mølgaard, G-44-mi arsamik siumut arpatassiivoq. Arsarli Eqaluk 54-ermiuni nummer 15-ip. Inunnguaq Broberg. Hans Åge Kleistip anisippaa. Ilummut, Aputsiaq. Steve Broberg, Steve Broberg. Aputsiamut, Aputsiaq talerpiata tungaani. Arsarli iluatsinnagu. Hans Åge Kleistip anisippaa. Indkast, G-44. G-44, ilummut. Indkast. G-44 tassa takusinnaavara arsartartui qanoq taakkuugaluarput. Ukiuni arsaqatigiittuartartut. Kisianni ippassaq unammineq siulleq taamatut qanoq ajorsarsimasinnaanera qanoq upperuminaakkaluarpoq. Kisiannili massakkut G-44 målmanditunut Orla Isaksen Mølgaard. Talerpiata tungaanut. G-44 siumut. Nummer 10. Aputsiaq siumut arpatassikkaluarpaa nummer 26. Arsarli annaallugu. Eqaluk 54 talerpiata tungaani arsamik periarfissarsiorpoq kisianni nummer 8, Inuuteq Petersen, aallerneqarmat frispark, Joshua Poulsen, dommerisoq naliliivoq. Takanna takusinnaavarput saassussarfiup talerpiata tungaani arsaq inisseqqugaa Joshua Poulsenip. Takannalu Inuuteq Petersen arsaq tunniuppaa nummer 10, Niels Ole Simonsen. Qanorissalluni piareersarpoq. Aqqaluk 54-ermiut arlallit feltip iluaniipput, niaqormitseriassallutik. Takussavarput iluatsissanerat. Aap, sakkortungaatsiartumik aammalu ala takanna periarfissamik nummer 14. Paul Siemsen periarfissarsingajavikkaluarpoq. Sakkortuatsiaamik Niels Ole Simonsen Qanorooq. Torrallinga, nummer 18-iuna. Marlunga nummer 10. Nummer 18 tassaavoq Tommy Christoffersen. G-44 talerpiata tungaani. Arsaq ingerlappaat qeqqanut. Siumullu nerikkani iluatsinngikkaa. G-44 arsaq Sakotsip. Nummer 1. Arsaq tigugaluarlugu arsaarniarluni. Nummer 18. Tommy Christoffersen. Arsamik anisitsivoq. Taamaalillutik G-44-miut saassussarfimmi saamiata tungaani indkastertussanngorput. G-44 ilummut indkast. Sakotsip. Ilummut qeqqanoorivoq, Pavia Mølgaard tunereerpasikkaluarpaa, Pavia Mølgaardimut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa, Eqaluk. Målinngaanniit, målspark. Aamma assigiinnarmik Eqalummiut målimiittuat ateqarnersoq paasinialaassavarput, siumut målsparkilerput. Qutsiartumik siumugaluarpaat iluatsinngitsumilli. Aputsiaq Olsen periarfissarsiortuinnarpoq kisianni. Aamma tassa nummer 26, Inooraq Ulrik, isertitsivoq. Taamaasilluni minutsit tallimat ingerlareersut G-44 målimik ataatsimik siuarput. Inooraq Ulrik torrallavillugu uani arriitsinnaanera takussavarput, tassa Aputsiaq Olsenip ilummut appakaatiliivilluni taava peeriaraluaramiuk Eqaluk 54-imi. Nummer 19. Nummer 19. Tunniutiinnarlugu Erik Paul Hansenip Inooraq Ulrikimut. Taamaalilluni Inooraq Ulrikip uani unamminermi periarfissaq siulleq atorluarlugu G-44 siuartippaa. Målimiittoq Ngujuk Petruseniuvoq. Eqaluk talerpiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Tunumukanneq. Qeqqanut nummer 5, Arpata Magelik Andreasen. Arsamik ingerlatsivoq. Talerpiata tungaani qeqqanut tunniullugu nummer 7, Rafael Siemsen, uterteqqillugu. Iserteriarneqarporlu. Kisianni målimiittoq Orla Isaksen Mølgaard. Uani isertitseriaraluartuuvoq Inuuteq Petersen, Eqaluk 54-imi. Orla Mølgaardinnaallu talerpiata tungaanut. Iliminut tunniuteriarlugu forsvar. Arsaq ingerlatsipput. Arsarli G-44 talerpiata tungaanut anisinneraa. Eqalummiut indkast. Nummer 14, Paul Siemsen, uterteqqillugu nummer 17-imut, Aqissiaq Siemsenimut, Aqissiaq Siemsenip Rafael Siemsenimut, uterteqqillugu nummer 19, Erik Val Hansen, Erik Val Hansenip siumut, tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli animmat, indkast G-44. G-44 talerpianinngaanniit nummer 29, Aalunngooq Danielsen. Indkast. Nummer 33 tunillugu. Nuka Aqqalu Broberg, Nuka Aqqalu Broberg iluatsinngikkaa. Kisianni Eqaluk 54 isertitseriaraluarput. Målilli uniungaatsiarlugit. Uani nummer singinimut uanngaanniit isertitseriaraluartoq. Målspark G-44-mut. Orla Isaksen Mølgaard. Siumut, aqitsivoq. Ilisimillu niseqaani. Eqaluk 54-imiut siumut tunniuteriaraluarpaat. Siulliuffigalu aamma arsaq. Eqaluk 54-imiut talerpiata tungaanut tunniuteriaraluarpaat. Anisinneqarmalli indkast G-44-mut. Takusinnaavarput Aannguaq Danielsen nummer 29. Arsamik aallertoq. Ilummut indkast. Tunivaa Aputsiaq siumut. Aputsiaq siulliuffinngitsoorpaa. Eqalmiuni siulliuffigineqarluni G-44 singoqqikkaa. Tunumut. Forsvar. Nummer 19, talerpiata tungaatigut. Arsaq ingerlappaat. Knud Brandtimut uterteqqillugu. Knud Brandt. Knud Brandt qeqqanut. Arsaq ingerlanneqartoq, tunniunneqaraluartoq. Frispark. Pavia Mølgaard naallerneqarpoq. Paul Simonsenimit naallerneqarmat. Arsaq affioqqaninngaanniit G-44 massakkut frisparkertussanngorpoq. Pavia Mølgaard aqitsinissaminut piareersarpoq. Minutsit qulingiluat ingerlareerput, G-44 Qeqertarsuaq ataaseqarluni siuaqqavoq. Pavia, feltip iluanut. Eqalumillu siulliuffigineqarluni. Anisinneqarporli nummer 18-imit. Tommy Christoffersenimit, taamaalillutik G-44 indkastertussanngorput saassussarfimmi saamiata tungaatigut. G-44. Saikor Tip. Ilummut minnerusumik piareerpoq qeqqanut, feltip iluanut, qeqqanungaatsiaq. Pavia Mølgaard isertitseriarpoq asserneqarlunilu. Aputsiaq Olsen periarfissarsiorpoq iluatsinnaguli, Eqaluminngaanniit siumut peerneqartoq. Nummer 13, Knud Brandt. Utimut. Ingerlatinneqarpoq. Talerpiata tungaanut Inunnguaq Broberg. Inunnguaq Broberg siumut. Tunniussani Paviamut iluatsinngaa. Eqalullu anisinneqaaq massakkut G-44. Saassussarfiup talerpiata tungaani. G-44. Indkast, Inunnguaq Broberg. Pavia Mølgaardimut, Pavia Mølgaard ingerlatiinnaq, uterteqqillugu. Inunnguaq Broberg periarfissarsiorpoq. Pavia Mølgaard. Serlortaalaanngualaarluni iluatsinngaa, Eqalup arsaq tiguaa. Niels Ole Simonsen, siumut. Aqissiaq Simonsenimut, saamiata tungaanut. Paul Simonsen, qeqqata tungaanut. Anton Salomonsen. Malik Andreasenimut, talerpiata tungaanut. Rafael Simonsenimut, aamma uterteqqillugu. Rafael Simonsen. Talerpiata tungaanut Rafael Simonsen aamma tuneqqinneqarpoq. Utimut tunniuteqqillugu. Qeqqata tungaanut nummer 10 tunineqarpoq Niels Ole Simonsen isertitseriaraluarporlu. Kisianni målimiittoq eqquinnarlugu. Orla Isaksen Mølgaard arsaq tigummiarlugu. Qeqqanut isummippaa nummer 26, arsaq siulliuffigivaa, G-44. Qeqqanut nummer 17, Aqissiaq Simonsen, uterteqqillugu målimiittumut, Mujuk Petrussenimut. Nummer 16, målimiittuuvoq, Mujuk Petrussen, siumoorlugu saamiata tungaanut. Iliminillu tunisaqanngilaq. G-44 Inunnguaq Broberg, arsaq siulliuffigalugu periarfissarsiorpoq allaanngilluinnarlugu. G-44 arsaq tigoqqippaa talerpiata tungaanut, Pavia Mølgaardimut, Pavia Mølgaard periarfissarsiorpoq, arsarli anisimavoq. Pavia Mølgaard arsaq anguminngaanniit. Indkast, Eqaluk 54. Paul Simonsenip siumut. Arpatassillugu nummer 5. Malik Andreasen, kisianni arsaq anisikkamiuk indkast G-44-mut. G-44, talerpiata tungaaninngaanniit. Nummer 15. Inunnguaq Broberg, ilummut iluarsivoq, akeqqamillu tunisaqarnerilluni anisikkalu, ingerlaannarlugu, aamma G-44 indkasteqqissapput. Talerpiata tungaani ilummut. G-44, arsamik ingerlatipput, annaallugulu. Aqissiaq Simonsen, qeqqata tungaanut. Periarfissarsiorpoq, nummer 8, tunillugu, Inuuteq Petersen. Saamiata tungaanut. Saamiata tungaani. Nummer 11. Anton Salomonsen, uterteqqillugu. Inuuteq Petersenimut, qeqqanoorneqarpoq. Arsarli. Tunngorineqanngilaq. Taamaalilluni målspark G-44-mut. Tassa taanna takuarput forsvarip niaqormeertuusaarlugu arsaq ingerlatinneraa. Ja. Qulaatsinngikkunik. Tassa. Arsaq taamaalilluni G-44 målspark. Minutsit 13 ingerlareerput. G-44 Qeqertarsuaq ataaseqarlutik siuaqqapput. Eqaluk 54 Tasiusarmiut sulisertitaqanngitsut. Eqaluk qeqqatigut ingerlatsipput. Talerpiata tungaani qeqqanut tunniullugu. Nummer 10, kisianni arsaarneqarput G-44. Apatsaq Olsen. Sinaanut. Knud Brandt tunuanut, Knud Brandt siumukanneq. Apatsiamut. Apatsiamiit nummer 33. Nuka Aqqalu Broberg, iluatsinngikkaa. Frispark. Frispark. G-44-mut, arsaaffiup qeqqaninngaanniit. Tassa uani G-44 immaqa tassa taamatut frisparkernertik atorlarsinnaavaat Aputsiaq saavanut pigaangat niaqqamik ingerlateqqillugu. Siumut Knud Brandt saamiata tungaanut iluatsinngikkaa. Eqaluk 54 arsartigaat talerpiata tungaani uterteqqillugu nummer 18 siumut Tommy Christoffersen. Kisianni iluatsinnagu siumukkani G-44. Stig Broberg tunumut. Forsvarimut. Knud Brandt. Stig Broberg qeqqanut tunivaa. Stig Broberg saamiata tungaanut Paavi Mølgaardimut. Paavi Mølgaard periarfissarpiarpoq. Saakkoq tunineqarpoq saamiata tungaatigut. Saakkoq siumut saassussivoq. Iluatsinnagu arsaarneqarluni. Tommy Christoffersenimit arsaq anisinneqarpoq. Taamaalillutik G-44-miut indkastertussanngorlutik. G-44 saassussarfiup saamiata tungaaninngaanniit indkast. Saakkoq Tip arsaq tiguaa. Saakkoq Tip feltip iluanut. Kiassulluffigissaaq Eqaluk forsvarertaa siulluffigigaa. Arsaq peerneqartoq G-44. Aamma saassussarfiup saamiata tungaaninngaanniit indkast. Nummer 29, Aalunngaq Danielsen. Siumut Inooqqamut, Inooqqap. Eqalummillu siulluffigineqarluni aamma anisinneqaraa. G-44. Indkast. Minutsit 16-it ingerlareerput immikkoortumi siullermi. Saakkoq Tip, indkast, siumut. Aputsiaq Olsen tunineqarpoq, ingerlatiinnarlugu. Aputsiaq periarfissarsiorpoq. Feltip ataatungaani saamiata tungaani qeqqanoorneqartoq. Iluatsinngikkaa, akeqqanik tuniinnarlugu. G-44, nummer 33. Isertitsingajalluinnarpoq, målit qulaatinnguatsiarlugit. Nuka Aqqalu Broberg. Ungasianiit måleraluarpoq, målilli qulaatinnguatsiarlugit. Nuka Broberg Petrussen. Siumut. Målsparkerpoq, kisiannili ingerlaannaq, G-44-miunit aamma tiguneqaqqilluni. Saakkoq Tip. Aporneqaraluarpoq, frisparkiussaagunaraluarpoq, susoqanngilarli, dommerip siggartaataa nipaarpoq. G-44 arsaq tigoqqippaa, Stig Broberg, saamiata tungaani. Siumut Saakkoq tunniuterikkani iluatsinngikkaa. Eqaluup arsaq tiguaa talerpiata tungaani. Arsamik ingerlatsiniarsaripput Eqaluk 54-ermiut, nummer 8. Inuuteq Petersen, qeqqanut. Tunniuteriarneqaraluarpoq kisianni G-44-miunit aamma siulliuffigineqarluni tiguneqarpoq. Knud Brandt. Qeqqanut. Stig Broberg. Inooq. Inooqqamik Paaviamut. Paaviaq arpatassiivoq talerpiata tungaanut. Nummer 15. Inunnguaq Broberg. Aputsiaq Paaviaq arpatassikkaluarpaa siumut. Kisiannili målmandiusup Eqalup tiguaa. Petrussenip arsaq tigullugu aajuna siumut. Qutsiakkut isimmippaa. Qeqqata tungaani kisianni pilerngorneqarpoq. Aajuna siulliuffigineqarluni G-44-miunit. G-44 nummer 33, Nuka Aqqalu Broberg, tunumut, Knud Brandtimut. Knud Brandt saamiata tungaani. Pagganneqarnerani utersaartoq Knud Brandt. Arsaq tigoqqikkaat qeqqanut tunniuppaa. Forsvar nummer, takusinnaannginnakkit qassiunerpoq. Nummer 19. Periarnerani iluatsinngikkaa Inooqqalli arsaq tiguaa. Stig Broberg, siumut qeqqanut, Pave Mølgaard arsaarniarpoq. Aqqaluk 54, talerpiata tungaani, arsamik periarfissarsiorput. Qeqqanut tunniullugu nummer 7, Rafael Simonsen, siumut tunniusseriaraluarpoq. Aammalu aana periarfissamik pissarsilluinnaraluarput nummer 8, Inuuteq Petersen, kisianni isimminnerlukkamiuk arsaq anivoq, målspark, G-44-mut. Ingerlatiinnarlugu tassa måleriaraluarpoq, arsarli eqqornerlullugu. Målit uniorlugit arsaq anivoq. Tassa malunnarpoq ingerlaannaq periarfissaq takkutullu Aqqaluk 54-ermiut iserteriapallattarpaat. Immikkoortumik siullermik takusaqartarparput minutsit 19-it siulliit. Taakku takusinnaavara Stig Broberg taamaalu oqaluupput. Susoqarsimanerpoq. Takunngitsoratsigu Stig Broberg taamaalu oqaluupput. Arsarneq ingerlaqqippoq. Målspark. G-44, Roland Isaksen Mølgaard, siumut. Nummer 33-mik Nuka Aqqalu Broberg siulliuffigineqarluni, niaqqumik tunniukkaa, Aputsiaq Saakkuat Zeeb, salloqtaalaannguarluni iluatsinngikkaa, Eqaluup arsaq anisikkaa. Saassussarfiup saamiata tungaaninngaanniit G-44 indkast. Saakkuat Zeeb piareersarpoq. Ilummut tunumukanneq Knud Brandtimut, Knud Brandt. Arsamik ingerlatsilaarluni isertitseriaraluarpoq, målilli uniulaannguarlugit Eqalummiunut. Målspark. Takanna målimiittup Muujuk Petrussenip arsaq piareersarpaa siumuussallugu. Minutsit 20 ingerlareerput, 1-0 G-44-mut. Muujuk Petrussenip siumoorpaa. Kisianni G-44-miunit arsaq siulliuffigineqarpoq. Knud Brandt tunniussani. Nummer 11, iluatsinngikkaa. Periarfissarsivoq Anton Salomonsen, saamiata tungaanut tunniullugu. Nummer 5, Malik Andreasen. Ingerlaannarlugu qeqqanoorlugu G-44 forsvarinik asserneqartoq. Talerpiata tungaatigut arsaq ingerlatsineraluartoq Nuka Aqqalu Broberg iluatsinngikkaa. Indkast, Eqaluk 54, ingerlaannaq siumut, nummer 5, Malik Andreasen, tunineqaqqippoq. Qeqqanut, aamma nummer 10, periarfissarsivoq, iserteriaraluarpaa asserneqarlunili. Suli kisianni arsaq tigumivaat Eqaluk 54-ermiut qeqqanoorlugulu. Uani nummer 8, periarfissarsingajakkaluarpoq. Nuka Aqqalumilli, Petersen. Nuka Aqqalumilli siulliuffigineqarluni pereeraa. Tuniseqarani massakkut Eqaluk siumut saassussigaluarpoq arsarli annaannarlugu målmandi. G-44 målmandiata arsaq tigugaa. Siumut aqisinneqarpoq, aqippaa. Eqaluullu arsaq tigugaluarlugu annaavaa. Stig Broberg qeqqani Pavia Mølgaardimut, Pavia Mølgaard sinaanut tunniussani iluatsinngikkaa. Eqaluup arsaq anisikkaa. Saassussarfiup saamiata tungaaninngaanniit G-44 indkast. Nummer 29, Aalunnguaq Danielsen. Ilummut Saakkuat Zeebimut, Saakkuat Zeeb Aalunnguamut isertikkaa. Aalunnguullu siumut tunniuterikkani Saakkuamut ingerlaannaq isertikkaluarlugu iluatsinngikkaa arsaaniinnartoq. Indkast Eqaluk 54-imut. Takanna Eqaluk 54-imi nummer 18. Arsaq tigullugu Tommy Christoffersen indkastilerpoq. Siumut. Iliminut tunniullugu nummer 8-mut. Inuuteq Petersenimut. Talerpiata tungaani Inuuteq Petersenip suli nummer 5 aamma iluatseqattaarpaat. Nunarsumik tuniorarput. Aamma qeqqanut periarfissarsilluinnangajakkaluarput sulili arsaq tigumivaat. Eqaluk 54-ermiut qeqqata tunniuteriaraluarpaat kisianni peerneqarluni siullermik G-44-miunit suli tigummineqarpoq Eqaluk 54-imit nummer 11, Anton Salomonsen, saamiata tungaanut nummer 7, Rafael Simpson, tunigaluarpaa kisianni Jens Johansen, sinaanut dommerisoq naliliivoq utaqqisimasoq Rafael Simpson. Talerpiata tungaatigut G-44 ingerlatsivoq, Inooraq. Inooraq ilumut. Nummer 15, Inunnguaq Broberg. Qeqqanut forsvarimut tunniuppunga. Knud Brandt. Tunuani tassa ulorianartumik tunioraarput G-44 arsaarteriaannarpassertilaarput. Taamaalilluni arsaq annaallugu. Nummer 14, Paul Simpson. Qeqqanut. Ilumut tunniuteriaraluarpaa annaalluguli. G-44 arsaq tigoqqippaat. Steve Broberg, siumut inoqqamut. Inooraq Steve Broberg uterteqqillugu sinaanut talerpiup tungaanut. Aputsiaq Olsen. Pavia Mølgaard. Pavia Mølgaard periarfissarsiorpoq siumut arpatassallugu nummer 15. Inunnguaq Broberg. Qeqqanut. Aputsiaq arsaq umaanngitsuulaarlugu ingerlatiinnaraa. Saakkorat Zeeb. Ingerlatiinnarlugu isertitseriaraluarpoq målilli qulaatingaatsiarlugit. Torrallanngiakkaluarpaat G-44-miut. Mujuk Petrussen. Aqqaluk 54 målimiittua. Målsparkissalluni piareersarpoq. Arsarnermi første gang atorneqartorujuuvoq. Suu, malunnarpoq. Kusanaq. Ingerlaannaq. Aputsiaq Olsen, qeqqanut Pavia talerpiup tungaanut, Pavia Mølgaard, Pavia Mølgaard, isertitseriaraluarpoq, aappassaanik, naamik. Pavia Mølgaard, tunumukanneq. Tunivaa nummer 15, Inunnguaq Broberg. Talerpiup tungaanut arpatassillugu Aputsiaq Olsen. Aputsiaq Olsen periarfissarsiorpoq, qaangeriarpoq. Feltip iluanut iserpoq, qeqqanut tunillugu. Tunumukanneq. Nummer 29. Isertitseriaraluarpoq. Aalunngooq Danielsen, målilli uniorlugit, Eqaluk 54, målspark. Tassa aatsaannguaq isertitamittut asseqqissaagunik iliuungajakkaluarpoq, tassa målsparkernerup kingorna arsaq ingerlaannaq siumut saassussissutigipallattaramikku, isertitsissutiginikuugaat G-44-miut aamma uani takunngajapput aamma taamaaleqqingajavipput. Tamarmik amerlasuut siuakaasaramik arsarlu apuunnani Eqaluk 54-imiuni. Takussavarput aamma taamaaleqqissanersut. Steve Broberg siullerfigaa. Eqaluk 54 siumut arsaq nummer 5 tunineqarpoq. Malik Andreasen, saamiata tungaanut ingerlatsivoq Malik Andreasen. Qeqqanooriassalluni periarfissarsiorpoq qeqqanoorlugulu. Anisinneqarporli, taamaalillutik Eqaluk 54 qeqqanooriussanngorput, saassussisarfimmi saamiata tungaani takanna nummer 11. Anton Salomonsen arsamik aallerpoq tunniullugulu iliminut. Takanna qeqqanooriussanngorpoq nummer 10, Eqaluk 54-imi Niels Ole Simonsen. Qeqqanoorlugulu. Aammalu ala niaqumminneqarporli G-44-mit aammalu aporneqarami niaqummitsisoq. Takusinnaavarput takanna. Steve Broberg. Niaqummitsilernerani aporneqarsimalluni. Uppisinneqarami frispark. Minutsit 26 ingerlareerput, G-44 1-0-imik siuaqqapput. Eqaluk 54-imut. Målmand siumut tunniussaqarnili, G-44-mik, Eqalummik siullerfigineqarluni. Knud Brandt, arsaq tiguaa siumut. Saakkorat Zeeb arpatassippaa iluatsinngilaarlugu. Eqaluup siullerfigigaluarlugu kisianni arsaq anisiinnarlugu. Tommy Christoffersenip anisikkamiuk. Eqaluk 54-iminngaanniit G-44 indkast. Nummer 29, Aalunngooq Danielsen, G-44-minngaanniit indkast. Arsaq masatsersimammat. Piareersalaarlugu ilummut. Saakkoramut, Saakkorat iluatsinngitsoornaagaluarlugu G-44 arsaq tigoqqippaa talerpiup tungaanut. Nummer 15, Inunnguaq Broberg, Pavia Mølgaardimut ingerlateqqiinnarlugu, Pavia Mølgaard utimut. Nummer 19-imut, forsvar. Arsarli ingerlaartippaat. Saamiup tungaanut, Saakkorat Zeeb ingerlaannaq tunniuterikkani iluatsinngikkaa Eqaluup arsaq tiguaa. Arsaaqqillugulu. Indkast. G-44, Aputsiaq Olsen. Aputsiaq Olsen, periarfissarsiornermini salloqittaarnermini aporneqarami frispark. Feltip saamiup tungaaninngaanniit. Silataaniit, silateerannguaniit frispark. G-44. Iserteriarneqarsinnaarpasippoq. Ulorianariaannaavoq taanna. Suu, minutsit 28 ingerlareerput. Taakku G-44 angisoortai Aputsiaq. Knud Brandtikkooq feltip iluanut piareersarput. Pavia Mølgaard aqatsinnissamini piareersarpoq. Feltip silataaniit, saamiata tungaaniit. Saaput iluatsinnerat. Ilummut. Eqalummi forsvari siulliuffigineqartoq. Peerneqarluni siumut. Qalak 54. Siumut. G-44 forsvarita nummer 19. Arsaq siulliuffigalugu. Tulummut målmandiminut. Ola Isaksen Mølgaard. Uterteqqillugu forsvarimut talerpiata tungaanut, talerpiata tungaani. Aputsiaq Olsen. Salluartaani iluatsinngilaa. Niels Ole Simonsen siumut arpatasseriaraluarpoq. Iliminillu tunisaqanngilaq, taamaalilluni G-44-miut målmandiata arsaq tigoqqillugu. G-44 målmandiata arsaq tigunagu aana isikkaminik ingerlaterujoorpaa. Siuaqqajamik piffissaq ingerlaterujoorlugu. Siumut. Iliminillu tunisaqarani Eqalummiunik siulliuffigineqartoq. Nummer 8, arsamik tigusivoq Inuuteq Petersen, talerpiata tungaanut. Nummer 7, Rafael Simpson, qeqqanoorivoq. Knud Brandtimillu siulliuffigineqarluni. Knud Brandt ingerlatiinnarlugu siumut. Stigimut, Inooqqamut tunniussani iluatsinngikkaa. Siumut. Aputsiaq Olsen, salloqittaalaanngualaarluni siumut aallarsivoq, talerpiata tungaatigut, arpatassippaa nummer 15. Inunnguaq Broberg. Inunnguaq Broberg periarfissarsiorpoq. Tulummut Aputsiamut. Aamma kingumut ingerlateqqinnerlugu Steve Broberg. Qeqqanut. Eqalummillu siulliuffigineqarluni niaqumik peerneqartoq, Knud Brandt arsaq tiguaa. Pilerngorneqarpoq arsaq, Inooraq, G-44. Tamarmik pilerngorpaat, nummer 8, Eqaluk 54-imi, Inuuteq Petersen, siumut, arsamik ingerlatsivoq. Periarfissarsioraluarpoq, Rafael Simpsonimillu aamma siulliuffigineqarpoq arsaq. Nummer 17, Aqissiaq Simpson, kisianni iluatsinngilaat. Saakko Artip, Tunumut, Knud Brandtimut, Stigimut, ingerlasinnavillugu, Steve Broberg, talerpiata tungaanut, Inunnguaq. Pavia Mølgaard siumut, aamma siumut, kingumut uterteqqinnavillugu, G-44 arsap tunuani ingerlaterujoorpaat. Malunnarpoq tassa sivisunerusumik G-44-miut arsaq tiguagamikku tunioraattarput ingerlaannangajak Eqaluk 54-ermiut innaaqqittarpaat tigugaluaramikku. Aana nummer 15, Eqaluk 54-imi Hans Aage Kleist arsaq tunniullugu talerpiata tungaanut iliminut uterteqqillugu Hans Aage Kleistimut. Saamiata tungaanut Hans Aage Kleistip Paul Simpsonimut. Paul Simpsonip uterteqqillugu. Talerpiata tungaanut. Tommy Christoffersen. Rafael Simpson. Eqaluk eqqissiillutik tassa tunuani aamma tunioraakkaluarput. Kisianni presserneqarlutik. Saakko Artipimi arsaarneqarlutik Pavia Mølgaard. Ingerlaannarli kisianni arsaarneqarput. Ingerlaannaq pantersimasuuniuk periarfissarsimannaagaluarput. Siumut tunniunneqartoq Eqalup målmandiata. Naamik, G-44 utaqqisimammat, ja. Eqaluk 54. Frispark. Feltip silatinnguaninngaanniit. Ujuk Petrussenip arsaq iliminut. Frispark tigutippaa. Siumut tunniullugu. Steve Broberg siulliuffigaluarlugu arsaannaavaat. Eqaluk 54 saamiata tungaatigut nummer 11. Anton Salomonsen periarfissarsiorpoq, aamma aana suli appakaniarsarivoq. Anton Salomonsen tunniunneqaraluarpoq. Nummer 5-imit Malik Andreassenimit kisianni G-44 målmandiata tigullugu arsaq ingerlaannaq Saakko Artipimut tunniuppaa. Saakko Artip quaalluni arsaq tunniuterikkani iluatsinngikkaa, Eqalup arsaq tigoqqippaa. Aammalu ingerlaannaalluni, ja. Eqalup nummer 5 tunniuterikkani iluatsinngikkaa, G-44 arsaq paarivaa. Talerpiata tungaani. Annaallattaavaat tigugaluaramikku Eqaluk 54-ermiut. Malunnartumik arsaq tamarmik første gang qanoq. Attorneq siulleq tunniussarneq atortorujuugaat. Arsaaffiit tassa taamaattoq, taamaattumik iluartorujuugami. Taamaappoq. G-44-miut suliassaq ingerlappaat. Inooraq utimut Knud Brandt. Knud Brandt. Saamiata tungaani. Arsarlu pilanngorneqaraluarpoq G-44. Steve Broberg qeqqani. Qeqqanut Inooqqamut, Inooq talerpiata tungaanut. Inunnguamut. Inunnguaq Broberg. Siumut. Inooq. Ulrik. Ulrik. Arsarlu anisinneqarpoq, indkast Eqaluk 54-imut. Aana nummer 14, Paul Simpson, arsaq tigullugu. Tunniuppaa iliminut. Aqissiaq Simpsonimut uterteqqillugu. Siumut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa G-44 målmandi tuninnavillugu. G-44 målmandi ingerlasinnavillugu Knud Brandtimut, Knud Brandt, Steve Broberg, siumut. Steve Broberg saamiata tungaanut. Nukaaqqalu Broberg. Ingerlasinnaallugu tunniukkaa qeqqanut tunniunneqartoq iluatsinneqanngimmat Eqaluk 54 arsaq tiguaa. Talerpiata tungaani siumut tunniullugu nummer 5. Nummer 7-imut Rafael Simpsonimut uterteqqillugu. Talerpiata tungaani periarfissarsiorput. Uterteqqillugu. Aamma suli periarfissarsiorput Eqaluk 54 talerpiata tungaani. Kisiannili naallerneqarpoq. Qanorujussuanngortillu. Spark. Eqaluk 54-imut Rafael Simpson arsamik aallerpoq. Takussavarput tamatumunnga iluatsissanerat siullermik tassuuna tassanngaanniit frisparkeramik periarfissarsingajalluinnaraluarami Eqaluk 54-ermiut. Minutsit 35 ingerlareersut Eqaluk talerpiata tungaaninngaanniit frispark. Arsartut arlallit qeqqanukarsimapput. Aammalumi G-44 assersuisuit arlallit qeqqanoorneqarput sakkortuatsiarsuarmik kisianni målit qulaallugit animmat målspark G-44-mut. Eqaluk tassa isertitsigaluaruni qiimmallassagaluarpoq arsarnerlu immaqa. Suu. Eqeerluni sukkatsillassaagaluarpoq. Tassa målfeitiarnermi kingorna malunnerami immaqa ulapippallaartuulaarlutik arsaq taamaammat annaasoqattaramikku tigugaluaraangamikku. Piffissaq sivisunngitsup iluani arsaq annaaqqippallattaramikku immaqa kinguaqqanertik taanna eqqarsaatigilermut. Taamaappoq. G-44 målspark siumut. Tunisaqarani Eqaluup siulluffigaa. Tunniussarlu iluatsinngimmat. Qeqqani Eqaluup tigoqqikkaa. Talerpiata tungaanut Rafael Simpson tunineqarpoq siumut iliminut tunniuteriaraluarlugu iluatsinngikkaa. G-44-miut siulliuffigalugu arsaq tiguaat. Knud Brandt siumut, Pavia Mølgaard. Pavia Mølgaard annaagaluarlugu. G-44 tigoqqikkaa, Nuka Aqqalu Broberg tunumut. Siumut ingerlasinnaallugu arpatassinneqarpoq. Saamiata tungaatigut. Nummer 29, Alunngor Danielsen, kisianni qeqqanooriakkani iluatsinnagu. Ujuk Petrussenip ingerlaannaq siumut, loorullu. Knud Brandt. Siumut peeriakkani akeqqamik tunniutiinnarpaa. Eqaluk 54 saamiata tungaani arpatassereerneqarpoq nummer 5. Malik Andreasen, kisiannili arsaq anilluni taamaalillutik G-44-miut minutsit 37 ingerlareersut indkastertussanngorput. Takusinnaagut Eqalummiut imminnut qiimmassartut. Tunuaniittuasoq Eqaluppai qaamma suli, suli. Eqalummiut tassa iluatsissinnaasuunikku. Malik Andreasen qeqqanut. Tunniullugu iserteriarneqarpoq aammalu torrallavillugu nummer 8. Inuuteq Petersen isertitseriaraluarpoq ungasianiit målillu uniulaarlugit taamaattumik G-44-miut målsparkertussanngorput. Tassa malunnarpoq periarfissaq takuaamik ingerlaannaq Eqaluk 54-immi isertitseriapallattarput. Imanna qanoq uppuliniarsarinetik tassa. Suu. Misileeraapput. Takkuttussaammat. G-44. Nummer 33, Nuka Aqqalu Broberg, periarfissarsiorpoq qeqqanut. Steve Broberg ingerlasinnaraa, Saakkuat Zeeb isertitseriarpoq, målmandilu toqqinnavillugu. Periarfissaq pissarsigaluarput kisianni Ngujuk Petrussenimut ajornartorsiutaanngitsumik, Ngujuk Petrussen siumut, milorullu iliminut, iliminillu tunisaqanngilaq. Eqaluk 54 arsaq annaaqqippaat. Aqattaareqqapput kisianni. Suu. Eqalummiut siumuinnaq. Taamaallu arsaq taamaallu annaasaqattaarpaat. G-44. Talerpiata tungaani. Nummer 15, Inunnguaq. Inunnguaq Broberg, tunummut inuuteqarlugu siumut ingerlateqqinnaattoq, Aputsiaq Olsen. Inunnguamut, Inunnguaq periarfissarsiorpoq. Arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Pavia Mølgaard, Inunnguaq arpatasseqqippaa, talerpiata tungaani. Eqaluillu forsvari angumaaneerarluni. G-44-mut, saassussarfiup talerpiata tungaaninngaanniit hjørnespark. Minutsit 39-inngaanniit ingerlareersut. Takussavarput iluatsinnerat. Taava takusinnaavarput nummer 33, G-44, Nuka Aqqalu Broberg. Talerpiata tungaaniit hjørnespark. Aqitsinissamini piareersarpoq. Eqalummiut trænerit nilliarpaluppoq, oqaloqatigiillutinngortissapput. Nuka Aqqalu Broberg, ilummut. Ala. Aputsiaq Olsenimik siulliuffigineqarluni. Niaqqummikkaluarpaa kisianni måli uniorlugit. Eqaluk 54. Målspark. Minutsit 40-nngaalluinnaat ingerlareersut takanna Nuuk Petrussen. Nummer 16. Eqaluk 54-imi. Målmandiusoq aammalu sungiusaasuusoq. Arsamik aallerpoq. Målspark. Eqaluk 54. Qatatungaanut. Siumut nummer 10. Niaqummippaa. Nuka Aqqalu Broberg siulliuffigineqarluni. Siumut Aputsiaq Olsen arpatassinneqarpoq. Assammilli attorumiuk frispark. Eqaluk 54-imut. Takanna nummer 19. Eqaluk 54-imi Erik Vahl Hansen. Frisparkissalluni piareersarpoq. Siumorneqarpoq. Qutsiakkut qatannguanut. Knud Brandtimit siulliuffigineqarluni. Knud Brandt niaqqummik siumut Paviamut. Pavia ingerlatinniarlugu Sakoot Tip saamiata tungaanut arpatassippaa. Sakoot niaqqumilaannguarlugu piareersarsiorpoq saamiata tungaani. Forsvar salloqutalaannguarlugu iserteriarpaa. Målmand toqqinnaakkaluarlugu målmandip akunngitsooraa. Akunngitsooraluarlugu Aputsiaq chancemik tunigaluarpaa kisianni målmandip ingerlaatsigullu. Ujuk Petrussen talerpiata tungaanut maleruppaa arsaq. Qeqqanut tunniullugu nummer 17 tunineqarpoq. Aqissiaq Simonsen talerpiata tungaanut Rafael Simonsenimut. Uterteqqillugu Rafael Simonsenimut. Utimut Erik Vahl Hansen. Uterteqqillugu. Målmanditumut Ujuk Petrussenimut. Ujup saamiata tungaanut. Hans Aage Kleistimut. Hans Aage Kleistip siumut. Siuaniittoq nummer 5. Malik Andreasen. Malik Andreasen. Tunivaa kisianni arsaq anisinneqarmat indkast. Eqaluk 54-imut. Aana nummer 14. Piareersarpoq indkastilluni Paul Simonsen. Tunniullugu Malik Andreasenimut. Malik Andreasen piareersarsiorpoq saamiata tungaanut. Tunniullugu. Eqaluk 54 suli arsamik ingerlatsipput. G-44-milli arsaq peerneqarpoq. Pavia Mølgaard, Sakoot siumut arpatassippaa, Sakoot saamiata tungaanut ingerlaannaallugu qeqqanut. Aputsiaq tunivaa, Aputsiaq. Iserteraluarpaa asserneqarluni. Taamaattorli G-44 arsaq suli paarigaluarlugu. Inunnguaq Qeqqanut tunniussani iluatsinngikkaa. Eqaluup arsaq paarivaa. Nummer 10, Eqaluk 54-imi Niels Ole Simonsen, siumut, tunniuteriaraluarpaa iliminut, kisianni G-44-mit aamma siulliuffigineqarpoq. Eqaluk 54 saamiata tungaanut, nummer 11. Anton Salomonsen, uterteqqillugu, nummer 14. Paul Simonsen, målimiittumut uterteqqillugu, Mujuk Petrussenimut, Mujup. Tunniuteriaraluakkani iluatsinngilaa. Pavia Mølgaard. G-44, G-44 Mølgaard. G-44. Isertitsiffigineqarpoq Pavia Mølgaard saamiata tungaanut. Sakoot Tip tunillugu ingerlaannaallugu iserteriaraa. Stolpit uniulaanngorlugit. Isertitsingajappoq G-44. Massakkullu Eqaluk 54 målspark. Siumorneqarpoq. Steve Broberg siullerfiginiarluni. Arsarluinnaallugu. G-44. Inooq Ulrik, siumut Sakortip. Arpatassikkaluarpaa Sakortip siumut utaqqisimammat. Eqalummut frispark. Eqaluk 54. Frisparkertussanngorpoq. Målspark, frispark. Eqaluk 54-imut takanna målimiittoq Nuuk Petrussen. Dommerit ilassataa 1 minut. Minutsiataaraq. Takanna Eqaluk 54-imi Erik Vahl Hansen siumooroq. Rafael Simpsonimillu arsaq sulinermeerneqanngitsoq G-44-mut siulliuffigineqarluni. Nummer 14. Siumut. Paul Simpson. Talerpiata tungaanut tunniussaraluarpoq. Ilimanissaqanngilaq. Nummer 18, qeqqanut tunniussaraluarpoq. Steve Broberg arsaq siulliuffigalugu. Salluttaraluarpoq. Arsarluinnaallugu. Eqaluk 54 tunioraarput, nummer 17. Aqassiaq Simpson siumut, tunniussaraluarpaat iluatsinnaguli. Brandtip arsaq tuappaa. Eqaluk 54-ermiunilli suli ingerlanneqarluni qeqqanut. Qeqqanngikkunik qeqqanooriarneqaraluarpoq. Nummer 18-imit. John Christoffersenimit arsarli animmat. Minutsit 45 ingerlareermata dommerip ilassutaa 1 minut ingerlanneqarpoq. G-44 målmandip siumut. Aamma G-44 siumut tunuaniit Sakortip tunineqarpoq saamiata tungaanut. Sakortip arsaq annagaluarlugu Eqalup anisinnera. Sakortip indkast, Pavia Mølgaard siumut tunivaa. Eqalulli arsaq anisinnera. Indkast, G-44. Inooqqap Pavia tuneraluarpaa feltip silitinnguani saamiata tungaani arsarlu aniinnarluni, massakkut Eqaluk 54. Målspark. Mujuk Petrussen. Saamiata tungaanut iliminut tunniussaraluarpaa iluatsinnaguli. Dommerilu Joshua Poulsen siggarpoq, mumipput. G-44 ataaseqarlutik siuaqqapput, Eqaluk 54 suli isertitaqanngitsut. Immikkoortup aappaa minutsit 15 qaangiuppata aallartilereerpat. 15 minutsit pausissapput. Arsaattarfimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissaarput. G-44-mut.